Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani aijja onorar muntu ar kessú information loiyóre, ar kessú hóbora hóbori loiyóre zoruri aiccí. Age Allar cúkuriya, ar bade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aijjar tarík óilde 11 tarík, 4 mac, 2025. E video gán añí hás gorí añár viewer ókkolore request goijjum, cúru óite akéri foijjonto saiba, yar bade video gánore beci share goriba. Beci share goríyore onora zedún niki añára Rohingya koum asé, ar zedún niki siyasot activist ókkol gorér, tarár háne háne zahón. Añárattú zodi Rohingya koumor gairot zodi asé de zodi óile, añára zodi Rohingya koum zodi boni de zodi óile, añára ziín niki Yuhudi Nosarar dilor mazé asé de yían añárar dilor mazé golaiyóre añára yían zahir no goijjum. Cáyet íba mastor ó, cáyet íba alem ó, cáyet íba moloi ó, cáyet íba zoloi ó. Zodi onora zodi ar uggúa maiyafua morotfuare neká diyó de zodi óile, neká yían sóiyi ófan. Íba alem óiba. Zodi alemor nam di zalemor ham, alemor nam di jahelor ham goró de zodi óile, onora neká diyé yó kobul no óibo, Allaye kobul no goríbo, ín háram óibo. Onorar uggúa sóñço fua óiye maar feçottún, íbare azan dilé yó yían azan no óibo. Zodi onora moloir name holonko óile. Añí social media ma goto haliyalotti kessú hóbora hóbori saidde eçe bútore añárar Arkanor zobinot Ferampur hoódde yíanor mazé Arkan azad ói giyé buli hoiyóre, zibá niki Ferampuror mosjid asé, íte maik loiyóre elan gorí diyé bóle. Ferampuror báiyainde, Ferampuror maincé. Ar yiántun ar hodún, mosúittar zuta boiya, Mogor zuta boiya, endilla hodún maincé. Alikine Arsaye mosúittare dóri loi giyói, aró sairjon am pablik Mog dóri loi giyói, en hoiyóre hodine kilip nelaiyó diya, turar galor mazé kuttar giya diyóre hoóidde, nigurur giya diyóre hoóidde. Ya hontú aiccé turar baf mosúitta Arkanor mazé azad ói giyói, en hoiyóre maik loiyóre elan goríbolla. Mosúitta ki Arkanor ki president niki? Arkanor ki raza niki? Mog hodin bagi, Mog hodin oboido, ítara hókumotdar no, ítara hókumotor manúic no, Mog hodin bagi, íne keéngorí dec azad goríbo, náki Ferampur azad goijjé de? Ferampur azad goijjé de bála. Óine? Mosúittaye dec azad óiye hoiyóre, Ferampur azad óiye hoiyóre, sádin óiye hoiyóre, Ferampuror manúic beggún dhaker, beggún farattú nelaiyóre, but loiyóre azadir kúci gorér mosúittaye. Moge taráre but diyé, Moge but banail niki? Eé, bagiye but banail né? Hare fún mari diyé de, añí onoráre ekkán sual gorí di. But í har? Mogottú but asé? Rohingya koumor but. Atta adama goríyore, cúcon goríyore, mosúittaye beggún hári loiye bóli endilla information Arkanor bútottu diyé de. Mog bagir bol daháiyore, Mog bagir bol dahái, 10cán but hári loiye, ekzonottún 100 lak thiañr dóre thiañ loiye, but asé de ítarattún. Hone loiye de? Mosúittaye loiye de. Mosúitta president niki? Tuáñra mosúittare Mog bagir dore thiañ doódde. Tuáñrattú kussámma kessú nái de tolla, Mog bagir dhor daháiyore, Mog bagire dhoraiyore, Mosúittare dhoraiyore, tuáñra thiañ doódde, but doódde. Aññí ek lombor ot tuáñrare kosúri diyum. Tuáñrattú hán nái, tuáñrattú souk nái, tuáñrare Allaye matá souk diyé noní, hán diyé noní, át diyé noní. Allaye tuáñrare beggún diyé félla. Tuáñrar matár dhemake nohónne, aññí hondila goillé e Yuhúdi Nosara inore kontról gorí faijjum de. Tuáñrar dhemakot nái. Tuáñrar soke nodehór, Ruáingga koumor cómbot hoçé asé de, Ruáingga koumor fridom faitar honnót asé de, kintu tuáñrar soke nodehór, tuáñrare Allaye souk diyé noní. Tuáñra bou sinór noní, fuain sinór noní, thiañ sinór noní. Kiyá? Tuáñrar kosúri. Mog uggúa bagi, aññí uggúa mozbut, am pablik, aññí uggúa decóttiya manúic, bagire añáttu kiyólla dhora foré? Añáttu kiyólla dhora foré de? Mogore añáttu dhora noforé. Moge añáre dhoraibó de. Moge añáre dhoraibó de. Añáttu Mogore kiyá dhora foré? Añáre adde onore zulúm gorí faré de hontú faré na. Añáráttu añárar maa bafe dhor golai diyé de, Mog aiyér, militeri aiyér, en hoi hoi gúnni ail de. Aijjó foijjonto hodún maincóttun yián no nele de tolla. Yián neli no zagói de tolla. Añára Mog dekíle holla niyó raiyum, Musúlmanor militeri ókkol dekíle holla uá gorí Mogore dhakiyum. Tó añára zulúm no hái ó báiyain, hontará háibo? Hontará háibo? Ar kiyé no háibo? Añára háiyum de. Ehón óite, ehóno cómoi asé, thaim asé. Onora gom ói, Allaye matár mogos diyé de yían loi, matár dhemak diyé de yían loi, bafo, Allaye souk duwá diyé de yían loi, hók adde nahókore só. Zodi faro de zodi óile, no faro de zodi óile, Yuhúdi Nosarar átor mazé oboido mora moro, osubida nái. Ar yián onorar ekkán rifot, Ruáingga koumor rifot. E rifot ziyán loi, aññí Arkan Ruáingga Salvation Armyr zedún niki komandar ókkol asé, aññí inore ekkán bisar didde, onoráttu bisar yián gorá foribó. Aññí zendilla manúic, añár gán deháidde. Aññí Arkan Ruáingga Salvation Armyr zedún niki ala dorozar komandar ókkol óite dóri, sóñço óite, iín beggúnore bisar didde. Aññí óite dóri, zedún niki am pablik báiyain así añára, añára zodi kosúri, añárattún zodi ekkán kosúri dehódde zodi óile, onorar hók añárare yián buzái dibolla. Ar añára zodi kosúri gorídde zodi óile, añárare kosúrir sáza dibar onoráttu hók. Kiyá? Onoráre Allaye etokkar banaiyé de tolla. Onoráre Allaye mujahed banaiyé de tolla, mujahedor tokkat giyó de tolla. Tóile yíaiyó aññí zodi Yuhúdi Nosarar dhula boóidde zodi óile, añáre onoráttun yián ma fura sásti diyóre, yián ma buzáiyore anon ebbar duibar foros. Onorá ebbar duibar buzáiyo, nobuzér, ehón onoráttu ki gorá foribó de yián, onoráttun malumat loi, onorár bisar mozin, onorár matár bibek loiyóre. E Mosúitta hoóde itare, ite Arkanor president no, Feramfurur president no. Añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr commander ókkolore hoóidde. Mosúitta hoódde íte Arkanor president no. Feramfurur president no. Onoráttu yiánor bisar añára sai. Íte keén azad óiye de, azadir kúci keén banaiyé de, yián kiyólla goijjé de, yián onoráttun, ítattun, ítar óite dóri, ítar fúañti zedún niki Mog asé, iínoré tétala goríyoré dahá foribó añáráre. Onoráre Allaye eddúr tokka logiyé, onoráttun itaráre loiyóre, e Feramfurur mazé, ziín niki e Mosúittar fisali duñrer, iínoré onoráttu hótom gorí dahá foribó. Ar Feramfurur manúic, ziín niki bála manúic asó, iínoré aññí silut gorí. Onorá ítare buzáiso, Mosúittare buzáiso, Mosúitta iín kiyólla gorédde, eén kiyólla gorédde. Ruáinga koum gúm zai no táke, Ruáinga koum no more aijjó. Ruáinga koum no more, ítare Mogor fúañti, íte Mogor fúañti. Endilla kiyólla gorédde, tuáñra yián ítare buzáiso. Ar noóile ítar moot aiccé dé. Mogor agottú ítar moot aiccé dé, Mosúittar. E Mosúitta, tui moribí dé náki? Tui cúndor gorí moribí dé náki obóido mora moribí dé? Yián tui, toré úñciyari didde, toré eke eke barbar, barbar úñciyari diya, tarfore no. Mohor ettór mazé Mosúitta, toré ki gorá foribó de yián añára beggúne zani. Añára zani. Tui Mosúitta hondilla gorí moribí de yián ó añára zani. Hóbordar, tui Mosúittattún honókkan zodi tor beçi fuain loiyóre, tor magi ókkol asé dé, tottú magi asé dé, magi yián loi zodi cúndor gorí zodi tottú zindigi gorá forer hoilé, tui gorór din eri di féla, ar noóile tor moot hansabar gurat aiccé dé Mogor agottún. Yián hotá toré mana gorí dir. Hóbordar. Tor moot hansabar gurat aiccé dé tolla, tui eéngoríyoré oulot de. Oulade bak bole holot fore. Hodin basíbi tui? Dári eré hodin táibi? Gañtor bútore hodin táibi? Tui maincóre cúcon gorí gorí hodin háibi? Eé? E Mosúitta, tui aijjó no sinós. Musulmani córiyotor mazé, musulmani kanunor mazé, mujahédor kanunor mazé, endilla gorí, bolotkar gorí, zulúm gorí no fare dé tolla tui basi faródde. Yahudi nosarar kanun zodi óito, Yahudi nosaraye gorédde endilla gorí zodi goittó bóli, musulmanor mujahéd ókkole toré hóti goitté 5 minitor befar. Buijjós né? Toré hóti goitté 5 minitor befar. Tui ki óiyos dé? Tui aijjó hoi no faros falla. Hotá iínoré mone rakíbi. Hóbordar, toré yián mana gorí diyé dé bar bar gorí gorí. Aññí añár Ruáingga koum ókkolóre, ar añárar mujahéd báiyaindóre, e Feramfuror Mosúittar ei mamla yiánoré, onorá zedún niki Feramfuror báiyain asó, hókkani robbani ziín asó, iíne óitte miliyóre, añárar mujahéd báiyainde óitte miliyóre, yiánoré sábadan gorí diba bóli acá gorír. Añárar matár, Ruáingga koumor matá lou sisirar e Mosúittalla. Toré yián first warning didde, ar añára zedún niki Ruáingga koume onorár hañsé request goijjí, yiánoré request rakíba bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re saiyé de yíanolla beci beci cukuriya. Ar montú naya naya video ókkol saite mone hoile añárar channel ore subscribe, like, share.